Ili Karbia suke hako penta chuarkli chophejo hinsatami kachiki pondo. Nason si thang ni phai phor ni Karbiang long atokano long setami Karbia ron mati chuarkli chophejo aron ki kroyara ratum an ningkan arjon rong rubalong thangna na kisum ka videja phan pen choklem chodama moki messenger phan prekja madimalong rongker karkli paduponlo. Lason si dongka mukam rong supia dong head pan kriya rong long tami aningkan wang ason thak pening le thot setami than rongker karkli mai paduponlo. Labang Somaya long KACCM Dr. Tuliram Ronghang, EM Mongol Singh Timung, DMB Chairman Telesram Ronghang, Ronghang Lems Chairman Mongol Bay, DMB Ward Commissioner Serlongki Bay, Jitu Dirangatum Penchenglo, Penang Anket Heke Dingatum, Bangso Rongker Karklipona Maya long, Jetong Donlo. Pan kriya rong along, than rongker karklipona Maya long kacepa hem pupon, Kuru Sarpen Perangke tuma panange than dunki, Vomur Vokantami par e prat, Lapen lakadho kavean setami meet mesen saidi posi, Ninje. Vomur Vokana bangka, hem pu abangta par e prano, ke hateng agolo, na mexano par e prano, mukrang abang, pari seta kanuti sablo, lapen ako rasanya wo bangta par e prano, mexano. Pan kriya rong asar pen perangke tuma panangke pachini dun tuke nilitum arong don pharo isira thongke ba hemtun chelang pet pensi than rongker arkli paduponlo lapen nilitum along KACCM Dr. Tuliram Ronghang setami nilitum ke pha pona tengpen nang chetong dun lo pusi rong asar pen setami nang pachini dun don pharo sira don thongke pini chelang pet pensi labang su rongker arkli ponlo dom aho rangli sar Tuliram Ronghang ka setong Maya long pan kriya rong ari sui jang atum pen KACCM Dr. Tuliram Ronghang pan pin pura lo along pen son pho kachuning riduna son pajir dong laso kachuning ria lo along ke jong pona son an pen na matsi sai klem pon phit po pusi CM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipi dekan rongker kakle long hiljet ahli long sini nang jejak long penapen kampang cengi bomo busini lamchak nang pila sama itu Lason tak si cek solangso sikari tiswarong alongta sengkan kimi lapen rongker kartli ahura por kimi pacheton dunsi rongker aklama paisong lapen donri setami SGB sikari tiswari dengpensi ingpupon laswapi hempu than thiliar na phan hir jume ka chohangta vomut vokanta mesen meet pen pachun ponlo halapu dilai hawara long ke do borsing terang rong marjong lapen rong tabor lapen ki ong dung arong alongta rongker karkli paman ponlo borsing terang arong along kuru sarpen ang thandun ke hempu mokrang rasinja rong anglong lapen dilaya than arna ma phan ke thok jir padu ponlo lokhiar nam amina hawar athan dongso dong thebang hijunga dong deupani athana phan chepami ponlo labangso ke thok jir along vomut bukanta mesen pusi nang thandu hempu mukrang rasinja lapen rong anglong lapen dilaya thananam kebang cheng ladak dilai along kebang ceng labangso amang pen sikelong pusipulo lasi labangso dilai thananam tat ponlo halapu rong marjong arong along kuru sarpen angke thandun ke rongker karkli pon laki vomut vokan parvi par esita misen langthe langpongta misen Cadom pon thut asi ni la amut akan mangke parvi par e misen bilo kesara cingto pami misen langthe langpongta misen kapatam pona bangke rong krehini rup krehini ta patam ponlo inglong arlok krehini ta patam ponlo klar chenang jia phan sini litum ke klempon labang sorong ker karklia phan man chipisi KAC chairman longki timungta ame thang arong rong marjong along chetong dunsi RDP dunlo lason tak thaksi bokajan sub division angkang along ta prek jama dimalong karbi rong ker karklia sai klempon dongka mukam pen bikibe dilai pen bijoy rongpi bokajan penanan terang karbi long live